Iyo, itu batanang lah. Kumaha, kumaha, kumaha. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alai. Ai, ai. Paspor kan, Mak? Alun deh. Alun deh. Alun deh. Paspor. Baik, Pak, eh. Ah, ya. Ada syukur benar, Pak. Dari segi pendaftaran, Pak, dahulu tombol. Iya, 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 iya. Pendaftar 2018. Iyo, ko. Tambah lagi kini. Namonyo tambah lansia. Ado urang daftar tahun 2012, lu timbau deh. Boleh, iyo, iyo, iyo. Kan itu kehendak Allah, ya. Ah, iyo, iyo. Jadi, kita bersyukur kepada Allah. Dia telah sampaikan salam-salam dari Rasulullah. Jadi, kami dari Kemenag di Kota, ya. Jadi, ado program. Program itu diistilahkan dengan istilah Badam, bimbingan haji di rumah lansia. Jadi, kalau ado bapak kami, ibu kami, nan ka barangkek, nan lah baumua lanjut, ya, tampaknyo 83, eh. Iya, iya, iya. Jadi, rasonyo korek, Pak, payah, Pak, pai ka kantua, ngasih kenyataan, iya, kami datang. Ya. Kalau siap nampak tu mereka. Ya. Nah, ya. Alhamdulillah, insyaallah. Iya, insyaallah. Yang pertama, no, api ke Mekah kan samo jo apo ko kan? Pai mati. Mari itu, ya. Ha. Kecek Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Nah, ya Allah, wahai nafsu-nafsu yang tenang, kembalilah kepada Rabbmu. Ya, kembalilah kepada Tuhan dengan sukarela atau dengan terpaksa. Masuklah kepada kelompok hamba-Ku dan masuklah kepada surga. Itu Allah, ha? Iya, iya. Nah, mana kembali kepada Allah dengan terpaksa tu, kalau tempat sekolah penuh, ajal sekolah sampai. Iya, iya. Itu tak bisa awak bilang deh. Iya. Nah, mau tak mau, bilo sajo, di ma sajo, kalau Allah berkehendak awak pulang ka inyo, awak tak bisa bilang. Tentu kan kita siap, ya. Siap. Itu terpaksa nomor. Iya. Kedua, kembali kepada Allah ko dengan sukarela. Nah, mana kembali kepada Allah dengan sukarela ko, ko haji. Iya, iya. Nah, samo hebat dia. Awak mati, awak tingga di kampuang halaman, sanak saudara, harta pusaka, kan itu? Iya. Yang awak pi ka Mekah, kan itu pulo. Iya. Awak tingga pulo sono untuk menuju Allah. Jadi, nan partamo, sebelum tadi, balok belok, Iya. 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 Kok ado di sana, ado anak, ado makan, ado rumah, segala macam, ya. Kok ngomong, iya, semua itu awak bersih. Iya. Nah, kalau kito ndak bersih, ya Allah, sampai kok jauh siten, wak ngecek, ambo datang, ya Allah, tapi Allah mangecek. Siap, buat kemari, ya. Iya, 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 iya. Itu kan. Iya, iya, iya. Kan baco urang lain lah. Iya, iya. Labbaik Allahumma labbaik. Oh, itu urang. Iya. Labbaik la syarika laka labbaik, ya. Bahaso awaknyo, ambo datang, ya Allah. Ambo datang memenuhi panggilan-Mu, ya Allah. Kan itu jawab pengakuan awak, ya. Iya. Tapi kalau ndak bersih-bersih awak, ndak ikhlas awak dalam hati itu, Allah manjawab itu. Iya. Manjawabnyo. Iya, iya. Nan partamo, jawab Allah, labbaik wa sa'daik. Ah, iyo den undang. Kecek Allah, iya, iyo den suruah kamari. Ah, den jamu, ah, itu nyo Allah. Tapi nan kaduo nyo Allah, la labbaik wa la sa'daik. Sia nyuruah kamari ni? Ndak lo ka den jamu den. Iya. Ah, kan itu lah. Jadi, kok dapek nyo datang ka Allah tu, iya, batua-batua awak diterimo oleh Allah dan awak dijamu deh. Nah, kan itu dah harapan awak deh. Nah, untuk tu, tantu awak dek ka barangkek jauah mananti Allah namonyo, iya, tantu harus ado persiapan-persiapan awak. Nah, persiapan awak tu lah bagi kawan-kawan, kita lakukan, kita melakukan bimbingan manasik. Apak dek lah tuo kan payah, Pak. Iya, iya. Iya. Ambo datang, ambo datang manjulai ka Apak, mudah-mudahan manarimo kito nasi kito doh, Pak. Nan partamo dulu, katiko Pak manyolang turun dari rumah, tu ibarat kito makan, wak mulai dari contoh. Kalau ibarat kito basuo tangan deh. Iya, iya. Kan tak langsung nasi wak suo. Iya, iya, iya. Iya. Wak makan, wak.